Halo Moms, ini saya mau bagi produk yang harus Moms punya ya. Pertama ada Physiomer, Delay, penyedot hingus, ada Transplumin, lalu tetes hidung. Ini keempat barang yang wajib Moms punyai, apalagi ada anak kecil di rumah ya Mom. Jadi ini dapat mengatasi batuk pilek pada bayi tanpa harus minum obat ya Moms. Oke Mom, kali ini saya mau nge-review keempat produk ini, dimana keempat produk ini sangat membantu saya ketika anak saya mengalami batuk dan pilek Mom. Nah, ini merupakan foto waktu anak saya usia 2 bulan ya Mom. Dia mengalami batuk dan pilek. Jadi tidak direkomendasikan untuk minum obat, tapi saya siapkan keempat alat ini ya Mam. Nah, ini salah satunya saya akan jelaskan. Ini merupakan delay alat penyedot ingus atau disebut dengan nasal aspirator Mam. Nasal aspirator ini digunakan untuk menyedot ingus bayi ya Mam. Jadi pada tube silikon bisa kita tekan dan kita masukkan ujung dari nasal aspirator ini ke hidung bayi kita ya Mam, dan kita tekan lalu dia ingusnya bisa tersedot langsung Mam. Jadi ini memudahkan untuk bayi mengeluarkan ingusnya ya Mam, karena bayi kan susah mengeluarkan ingusnya sendiri. Jadi kita bantu dengan menggunakan alat nasal aspirator ini ya Mam. Nah, ini bisa didapat di baby shop ya Mam, dan juga alat ini bisa kita sterilkan Mam. Jadi jangan khawatir, bekas ingusnya bisa kita bersihkan dan kita sterilkan kembali sehingga dia tetap steril. Nah Mam, kemudian ada Transplumin Mam. Transplumin baby bantu ringankan hidung tersumbat karena flu ya Mam. Kegunaannya membantu meringankan hidung tersumbat karena flu, nyeri di punggung, sakit kepala, sakit perut, dan dapat menghangatkan badan anak kita Mam. Ini digunakan untuk anak di bawah 2 tahun ya Mam, dan kita gunakan 2 kali sehari sehabis mandi. Ini dapat kita gosokkan pada area dada, punggung, dan juga leher bayi ya Mam, serta perut anak kita kalau lagi kembung juga bisa ya Mam. Ini kalau anak kembung bisa digunakan Mam. Nah Mam, lalu saya punya berat tetes hidung. Ini digunakan untuk melembabkan membran nasal yang kering dan teriritasi karena pilek, alergi, kelembapan yang rendah, perdarahan hidung, mirror, dan iritasi hidung lainnya. Jadi apabila ada gejala tersebut bisa kita tetesi dengan berat tetes hidung ini ya Mam. Apalagi anak kita lagi pilek, ini bisa mengencerkan dahak yang ada pada tenggorokan anak kita ya Mam. Tetes hidung ini dapat digunakan 1 kali sehari atau 2 kali sehari sehabis mandi juga ya Mam. Jadi kita teteskan 1 tetes pada bagian hidung kiri dan kanan sesuai dengan dosisnya ya Mam. Jadi itu bisa dibaca di petunjuk kotak yang ada pada pert itu ya Mam. Nah, ini merupakan Physiomer baby Mam. Ini alat penyemprot hidung bayi Mam. Jadi kalau Mam tonton video YouTube saya sebelumnya, itu saya udah jelaskan Physiomer baby itu apa, kegunaan bagaimana, fungsinya bagaimana. Jadi udah saya jelaskan semua di YouTube saya sebelumnya ya Mam. Nah, ini kalau Physiomer ini itu untuk hidung yang tersumbat ataupun ingus yang memang benar-benar kental, susah keluar, bisa kita semprot dengan menggunakan Physiomer baby ini Mam. Untuk penjelasan lebih jauh Physiomer baby ini bisa Mam tonton video saya yang saya upload sebelumnya ya Mam. Nah, jadi keempat produk yang wajib Mam punyai apabila anak Mam sedang terkena flu dan batuk, ini wajib punya ya Mam, karena ini membantu sekali Mam, karena saya menggunakan ini tanpa harus mengkonsumsi obat Mam. Apalagi anak yang di bawah usia 6 bulan ya Mam, dia belum empasi, jadi dikasih obat tuh kasihan sekali Mam. Jadi tidak direkomendasikan untuk minum obat ya Mam. Nah, dengan Moms mempunyai keempat produk ini, jadi Mam sangat membantu sekali, terutama anak yang sedang mengalami batuk dan pilek. Semoga bermanfaat Mam. Thanks for watching.